Jotono lamsogo haino hai ani channel o. Tinini topic belai khe important norokni bagwi. Tinini bagwi ang kaisa topic twi phaikha, abo hwnkha hwnkhe IQ jara education honours nai porinai tei plus B.Ed khlai tongnai, TET exam rwnairokni bagwi belai khe important o topic. Tamni bagwi hwnkha hwnkhe IQ ni formula tamo rok hinwi phaio, chwng saimaya hwnkha hwnkhe ulta pulta ri kai phaio. Aboni bagwi ang norokno clear khlainani bagwi tini topic twi phaikha, IQ means intelligence quotient. Intelligence means to chwng saimano intelligence wngkha kaisa buddhi. Quotient means tabuk tam hinani kaisa bini bakphol hinwi saimano Bangla bai sana thang khe, hwnkha khe phaidi chwng IQ means chwng bujio buddhi, kok thaisa bai sana thang khe. Phaidi hinkhe leriyawi chwng nailaiyano IQ ni puila concept sabo rwkha. IQ ni puila concept rwkha. The concept of IQ is given by Alfred Binet, and later on Stern added the mental age and chronological age in the formula for calculating IQ in 1912. Tamo hwnwi saka oro, puila IQ ni concept rwnai hwnkha hwnkhe Alfred Binet. Oro kunu confuse wngjaknai kwrwi, ang aboni bagwi highlight rwi rwkha. Puila IQ ni concept rwnai hwnkha hwnkhe Alfred Binet. Aboni yagulo Stern hwnkha hwnkhe obono kaisa formula akaro khe, tamo hwnai bo swnamkha. Haita abo bo year o hwnkha hwnkhe 1912 o. Oro kunu confuse wngjaknai kwrwi, ekdom srai srai. Puila concept rwnai hwnkha hwnkhe Alfred Binet, aboni yagulo Stern hwnkha hwnkhe obono kaisa formula akaro obono bahai khe tikhlainai abono kaisa formula swnamkha. Abo bo year o hwnkha hwnkhe 1912 o. Clear? Aboni yagulo chwng nailainai phaidi hwnkha khe IQ ni formula, TET exam rogo phaio, obo belai khe baksa borok sakao khe chronological, tolao khe mental age, am hai khe ulta pulta rok wngwi chwng kaham khe saimaya hwnkhe ulta pulta khe rwui nai chini already haino chwng 1 marks mana tongmani abono chwng magwnang khlai kai phaio. Hwnkha hwnkhe norok uansuk di obo saimankha mane nini bagwi TET o 1 marks haino manwi tongkha, amo hai ta. IQ ni formula hwnkha hwnkhe IQ equal to mental age by chronological age into 100. Hwnkha hwnkhe chwng tabuk saimanlainai, chwng oro to nukha IQ ni formula hwnkhe mental age by chronological age into 100. Mental age tamo, chronological age tamo, phaidi hwnkhe chwng tabuk nailainai. Chronological age wngkha chwng sana thang hwnkhe oro tamo hwnwi saka, chronological age is the amount of time that has passed from your birth to the given date. It's your age in terms of years, month, days, et cetera hwnwi sao. Tamo hwnwi saka, o jagao nini nwng je achai phuruni simi tabuk jora je choliwi tongmani nini, tamo hwnwi sana nini year, month tai days rok. Kok thaisa bai sana thang khe nini present age. Chronological age means nini present age. Abono sao. Muitu narak tini chronological age hwnkha hwnkhe chwng tamno rwnai, nini present age, nini tabuk je age choli tongmani abono rwnai. Aboni pore next mental age. Mental age tamo hwn chini mental manosik boyos hwnwi hinmani chwng je Bangla bai. Mental age is based on your intellectual development, while chronological age is based on the calendar date on which you were born. Tamo hwnwi sanai tabuk, mental age means jephru nwng tabuk achaikha, romdi nini boyos tabuk 6 bosor. Hwnkha hwnkhe khoroksa chwraino bini IQ naina bagwi omo hai question swngjago je, bo 6 bosoro jeswk bo sina nangmani, bini thani jeswk knowledge tongna nangmani, amtwi hai question no swngjago, amo hai ta, abo hai kheno chwng question swngwi nai, bo jodi 6 bosor boyosni bo question answer rwui mankha hwnkhe, a question answer mankha hwnkha hwnkhe, bo jodi 100 o 100 mankha hwnkhe, bo khoroksa tamo hwnai, bono chwng romwi mano khoroksa average student. Tumung bo 6 bosorni bo a question answer ni slai bo jodi kwbangma, kwbang mankha hwnkha hwnkhe, kwbang mankha hwnkhe bo tamo wngnai, bo khoroksa, mane bini mental age ba bini kwbang, buddhi kwbang hwnwi hinjaknai amtwi hai ta. Hwnkha hwnkhe norok bujiya phano wngmano, phaidi chwng example ni bisingtwi srai srai khe bujilainai. Naidi oro example of mental age tamo hwnwi saka question tongo. A child of 16 years scores 75 in an IQ test hwnwi sao. Tamo IQ test o khoroksa chwrai 16 year ni chwrai bo 75 score markha. His mental age will be, bini mental age bwswk wngnai? Hwnkha khe chwng saimano mental age ni, sorry, IQ ni formula hwnkhe to mental age, ang oro short short khe swikha, MA means mental age, CA means chronological age. into 100. Bini formula to chwng sai mano, IQ ni formula hwnkha khe mental age by chronological age into 100. Hwnkhe naidi oro tamo hwnwi saka, khoroksani mental age hwnkha hwnkhe to chwng oro tamo karijaknai ba, a child of 16 years. 16 year mean bini present age, present age means chwng tamo mankha bini chronological age already karijak o jagao. Hwnkha khe bini score bo karijak, IQ ni score bo karijak, bo bwswk ma rwkha 75. Hwnkha khe chwng tamo karinai, his mental age will be, bini mental age karinai, bini mental age bwswk. Phaidi hinkhe chwng nailainai, chwng to saiman thangkha oro 75. Hwnkha khe chwng mental age to chwng saimanya, aboni bagwi oro hwnkha khe chwng tamo bini present age hinkhe to 16, thaisingni norok oro nukha na, eko bini present age hwnkha khe 16, hinkhe chwng 16 boksaka present chronological age ni jagao into 100, hinkhe formula o chwng convert khaikha. Aboni yagulo naidi, chwng 16 no, 100 no 16 bai kata kati khlai sinai. Nai naidi, 100 no 4 bai divide khaikha hinkhe 25 fours are bwswk wng 100 wngo, hwnkha khe 4 fours are 16, hwnkha khe chwng 4 bai divide khaikha. O kainwi o kha khlaio norok bujiwi tongna. Hwnkhe next level o chwng thanglainai. Aboni yagulo chwng tamo thaisingo to chwng 100 by 16 no cut khai phaikha, hwnkhe tai nwng chwng yang 75 by 25 tongkho. 25 hwnkha khe chwng 25 no 3 bai tansinai. 25 no 3 bai tankha hwnkha hwnkhe bwswk wngkha 75. 25 3 years bwswk, 75 hwnkha hwnkhe chwng 75 no cut khaikha. Aboni pore next level o naidi tamo wngkha, tai tamo baki tongsi chwng oro nugwi mano 3 by 4. 3 by 4, 3 equal to mental age by 4 hwnkha hwnkhe chwng mental age equal to bwswk wngsinai, 3 fours are 12 hwnkha hwnkhe chwng tamo mankha oro 3 fours are the mental age hwnkha hwnkhe 12 years. Tamni bagwi hwnkha hwnkhe chwng sai mankha bini thani, bini IQ kwbang da na kom. Chwng answer bwswk mankha 12 years. Phaidi hwnkhe chwng taisa back khlai nailaina question answer o. Question no nailainai. Nainaidi oroni answer bwswk mankha hwnkhe chwng norok nugwi mankha na, oro answer hwnkha hwnkhe 12 wngkha, chwng sai mankho. Oroni answer hwnkha hwnkhe 12, tangwi hwnkha hwnkhe chwng 12 years mankha, hwnkha hwnkhe nwngno sai mankha na je bini mental age kwbang da kom. Bini present age hwnkha hwnkhe 16 tongo, bini mental age hwnkha hwnkhe 12 si. Hwnkha hwnkhe bini present age ni thai bini mental age kom. Aboni bagwi chwng bini mane bo khoroksa, tamo hinani, budi kom, amo hai khobjago ta sana thangkha hwnkhe. Belai easy, chwng jora jora o manlaiya wngwi thango, tamni bagwi hwnkha hwnkhe omo belai easy. Omo hai formula TET exam o waire wai phaino tongo, repeat wngwino tongo, taklai TET exam wngkha hwnkhe taklai bo phai phan mano, aboni bagwi norokno bujiri rwkha. Obo belai khe important, jara education porinai borokni bagwi khe easy wngnai, tangwi hwnkha hwnkhe education honours o ma porio, MA o bo ma porio, tai jara B.Ed khlai tongnai borokni bagwi bo omo belaino important, o jaga bo belaino nango haita. Hwnkhe kha khlaio norok kisa le buji khna. Phaidi hwnkhe chwng puilani simi thanglainai. Teisa repeat khlai nailaiyano chwng tam tam swrwngkha tini. IQ means, chwng nugwi mano, IQ means intelligent quotient haita. Hwnkhe chwng puila tam swrwngkha. IQ ni puila concept rwnai hwnkha hwnkhe Alfred Binet, aboni yagulo hwnkha hwnkhe Alfred Binet rwmani yagulo khoroksa formula akaro tikhlainai hwnkhe sabo Louis Stern hinwi tongo, abo bwswk year o 1912. Next phaidi chwng nailainai. IQ ni formula hwnkhe mental age by chronological age into 100. Bini formula obo phaipan mano, ulta pulta khe rwjak tongo, saka chronological age phano rwi tongmano, tolao mental age into 100 khe phan phaimano, amo hai ta exam o. Aboni pore next hwnkha khe chwng chronological age means present age, norok short khe muitu khlai di. Mental age hwnkha hwnkhe chwng chini present age ni slai chini, chwng chini knowledge bwswk tong ba chini intellectual bwswk develop wngkha, chini mental, chini chronological age eba present age ni slai mental age develop da wngkha, bisini nwng bwswk mane nini thani bwswk knowledge ajikha, amo hai ta. Jodi nini present age ni slai nini mental age kwbang wngkha hwnkhe nwng khoroksa bo jaga khopjaknai, buddhi gwnang chwrai, amo hai hwnjaknai, amo hai ta. Hwnkhe omo to norok buji khna kha khlaio. Oro kunu amswk bujijaknai kwrwi, hwnkha hwnkhe chwng oro value box sawi kata kati khlai je tikhlaimani abo hwnkha hwnkhe bini mental age khopjak kha ta. Hinkhe kha khlaio norok buchi khna, norok choyawi nai tongdi ani channel no, hamjakha hinkhe like, share tei subscribe khlainani ta pokdi tei norok swrwngmani bisingtwi norokni dolrokno bo share khlaidi, norokni dolrok bo kisale chubachu manthwng. Tangwi hinkha hinkhe omo hai swrwngmung channel rok chwng Kokborok bai srai srai khe belai no kom swnamjakmani, aboni bagwi norok nai tongdi ani channel no. Tinini bagwi aswkno, jotono no hambai.